Herkese selam. Bugün hava biraz yağışlı ama bu yağışlı havada İspanya'nın Katalonya bölgesinin en güzel yerlerinden bir tanesine 10. yüzyıldan kalma bir köye geldik. Ufacık bir köy ama karakteristik özelliği bakımından gerçekten görülmeye değer. Sanki bir film platosu. Bugün bu Ortaçağ köyünün güzelliklerini videoda izlerken sizlerden ricam ne? Öncelikle kanala eğer hala olmadıysanız abone olmanız, birkaç kelam yorum yapmanız, tabii ki bu videoyu şu anda durdurup hemen beğen butonuna basmanız. Ben Erkut Özen, Molens'teyiz. Barcelona'nın başkenti olduğu Katalonya'nın en güzel köylerini gezmeye devam ediyoruz. Çok yağmur var, çok fazla şey çekemeyeceğim ama burayı özellikle göstermek istedim. Çok fazla filme de konu olan bir köy. Şu anda yağmur bastırdı ama burayı görmeden geçmek imkansız. O yüzden bir görmek istedim. Kısa da olsa burayı bir aktarayım istedim. Molens özellikle Barcelona, Girona tarafına gelenleri çok etkileyecek bir dolu köyden bir tanesi sadece. Katalonya'nın bağımsızlık mücadelesindeki simgesi sarı kurdelalar, sarı kurdela simgeleri Molens'te de yerleri süslüyor. İspanya'nın bu 10. yüzyıldan kalma köyü günümüzde gerçekten İnsanların çok keyifle yaşadıkları ve bu bölgeye gelen özellikle turistlerin, gezginlerin çok fazla ziyaret ettikleri yerlerden bir tanesi diyeceğim ama aslında değil. Çevredeki her yer çok fazla ziyaret edilse de buralar gözden kaçabiliyor. Burası şehrin en güzel yerlerinden bir tanesi. Köyün, kentin, kasabanın artık ne dersek. Jaume 1 meydanı. En güzel meydanlarından bir tanesi diyorum çünkü bir de küçük bir meydanı daha var. Küçük bir meydan, biraz da biçimsiz bir meydan. Bu kemerli yapılar bu köyün en önemli özelliklerinden birini sağlıyor ama bu kemerlerin de bir özelliği var. Bu meydanda Katalonya'da 17. yüzyılda özellikle en büyük pazar, en önemli pazar burada kuruluyormuş. Yani daha önce de söylemiştim, bu kemerlerin altında hemen tezgahlar ve tezgahların içerisinde de pazarcılar, bölgeden gelen ürünlerini satmak isteyen pazarcılar işte bu meydanda buluşuyormuş ve bütün bölge köylerinden de burası önemli diye insanlar buradaki pazara geliyorlarmış. Nefis bir yer. Molens ismi bir zamanlar bölgede bulunan değirmenlerden geliyormuş. Villa Molins isimli 2 bölgede değirmenler varmış ve nehirle 2'ye ayrılıyor. Biraz önce üstünden geçtiğimiz köprü, şimdi dönerken bir daha geçeceğiz ve o köprünün etrafında bulunan değirmenlerden sonra Molens ismi kalmış burada. Burası gerçekten nefis bir yer. Bugün çok yağmurlu ama bu kemerler ve altından yürüdüğümüz sokaklar korunaklı şekilde bizim ıslanmamızı da engelliyor. Tabii arabaya giderken öyle bir şey olmayacak muhtemelen. Bu diğer meydana şimdi çıktık.
göstereceğim onu. Küçük bir meydan orası. Monels herhalde bu bölgeye geldiğinizde en fazla hoşlanacağınız sokaklar, yer olarak göze çarpıyor. Gerçekten çok güzel bir yer. Monels. Monels'in bu sokaklarında şimdi yürümek isterim ama çok yağış var. Belki şu taraftan devam edeceğim. Monels'in en ünlü sokağı diyelim, çok uzun olmasa da Arcs Caddesi. Bu kemerlerden dolayı özellikle sanat eserine, fotoğrafa, bir takım görsellere, bir takım fotoğraflara, bir takım film sahnelerine konu olmuş nefis bir sokak burası. Ve Spanish Affair filmi de hemen burada, bu binaların üzerinde çekilmiş ve işte o meydanda o ünlü buluşma sahnesi gerçekleşmiş. Yine o filmden bulursam o kareyi de buraya eklerim. Oli Meydanı, burası kare olarak tasarlanmış ama hiçbir zaman kare haline getirilememiş. Küçük bir meydan burası. Yine diğer meydan, Jaume Meydanı yapılmadan önce burası önemli küçük pazarın olduğu yermiş. Kemerli yapılar köye inanılmaz bir hava katıyor. Ve birçok yapı tamamen orijinal. Orijinal olmayan yapılar bile 14. 15. yüzyıldan kalma. Yani orijinal değil dediklerimde yine çok yeni değiller. Evet, yağmur biraz azaldı. Buradan devam edeyim ben. Size de buraları göstererek küçük bir köyün ne kadar güzel bir şekilde korunup bugün turistik bir merkez haline gelmesini, belki gelecekte de en fazla ziyaret edilecek yerlerden biri olmasını sağlayacak özelliklerini hep birlikte görelim. Monels'e gelmek için Barcelona'ya geldiğinizde bir 100 kilometre civarında uzakta, Girona'ya yakın, 25-30 kilometre yakınında yer alıyor. Sadece Monels yok tabi burada. Castellfolli, diğer videoda izlersiniz. Castellfolli ünlü bazalt oluşum kayasının üzerinde olan köy ve Monels. Bunun dışında daha çok güzel yerler var. Birkaç tanesine daha eğer yağmur müsaade ederse uğrayacağız. Ve Monels'te işte o sokaklara bakmaya devam edelim biz. Burada taş evlerin özellikle çiçeklerle süslenmesi çok moda. Kışın farklı, yazın farklı bir havası var bu kentin, bu köyün. Evler dolu bu arada. O büyük meydanda yer alan bir bina, eski bir malikane, eski bir zenginin malikanesi bugün otel olarak kullanılıyor. Onun altında da kafeler ve restoranlar var. Birkaç küçük kafe ve restoran. Bölgenin yemekleri çok güzel, Katalan yemekleri. Özellikle et ürünleri de yine çok önemli lezzetler arasında sayılıyor Katalonya'da. Bu yüzden de buraya gelirseniz yemek molanızda, hava da güzelse eğer, hatta güzel değilse hemen o kemerlerin altına kuruluyor masalar. Orada yemek ihtiyaçlarınızı da giderebilirsiniz. Şimdi yavaş yavaş köyün çıkışına doğru gideceğiz. Burayı görmek, en azından bu şekilde yaşamak, hatta şu anda boş olması yağmurdan dolayı belki büyük bir şans olarak nitelendiriyorum. Çünkü normalde şu kemerlerin altında fotoğraf çekmek, video çekmek bile çok sorun olabiliyor. Yoğun günlerde, kalabalık günlerde.
Böyle nefis restoranlar, küçük. Bir şeyler atıştırıp güzel bölgenin şaraplarını da tadabileceğiniz zeytinyağını, yine lezzetli zeytinyağını tadımlayabileceğiniz yerlerden bir tanesi. Ve kalabalık restoranlar da yine iç bölgelerde de yer alıyor. Buradan sonrası da özel bir malikane, yine bu sokaktan çıkış yok. O zaman böyle devam ediyoruz. Haydi bakalım. İspanya'nın Katalonya bölgesindeki köylerden devam ederken Molens'e düştü yolumuz. Molens'te nefis görüntüler eşliğinde şimdi yeniden başka bir yere doğru devam edelim. Molens'te gösterecek şey elbette var. Gezerken çok keyif alacağınız küçük bir yer burası, dediğim gibi. Ancak yağmur da çok etkiliyor. Onun dışında ben de oturup bir yerlerde hem yemek yedim hem bir şeyler içtim. O sırada da yine keyfini yaşamak için de kendimize de vakit ayırmamız gerekiyor. Zamanında üstünde o değirmenlerin de kullanıldığı ve bu şehre ismini veren bu kasabayı, bu köyü, bu kenti, artık o her dönem farklı bir vazife görmüş. Şu anda köy olarak geçiyor. İkiye ayıran, çünkü bakın bu tarafta da Molens'in bir parçası var, bu tarafta da var. O nehir burası. Şimdi kuru olduğuna bakmayın. Daha sonra ıslah edilip yerin altına verilmiş ve sulama kanalları olarak da başka bölgelere su gönderiliyor, aktarılıyor. Nehrin sol tarafı biraz daha yeni. Yeni derken yine 17. 18. yüzyıllarda başlayıp sonra daha çok villa haline getirilip buradaki bölgenin daha zenginlerinin diyelim ya da aile fertlerinin döneminde sahip oldukları yerler. Yani o döneme ait asillerin aslında evlerinin olduğu yerlermiş. Şimdi bir tık durumu iyi. Üst düzey insanların evlerinin, kimilerinin yazlık, kimilerinin devamlı kullandıkları evlerinin bulunduğu yer. Molens'in çiçekleri de harika. Her bahçe çiçek dolu. Böyle güzel, sessiz, sakin olduğuna bakmayın. Bizim en sesli, en sakin olmayan, en hırçın şehirlerimizden çok daha hareketli, çok daha eğlenceli, çok daha sosyal İspanyol küçük köyleri bile. İşte Molens.